Nan Burhanuddin ko urang Pariangan Padang Panjang. Namunyo Kanun namu ayahnya Pampak, berarti Kanun bin Pampak. Mengaji beliau kaulaan. Kata pakih kepada Syekh Abdul Arif Bagala Syekh Madinah. Di sinan wa emalin. Mangko dia gialah galapono, artinya pakia samprono. Aku na pono. Pakia samparono. Jadi waktu guru mengaji, guru lah mengecek juga nak pono ado sapa guruan jobuya se Abdul Rauf namanya. Beliau di Aceh pailah mengaji kaikin, tapi de pono ko sayang kadake guru ndak taluk meninggal guru dah. Tunan istiqamah di dalam mengaji. Ndak tertinggal guru dah. Akhirnya bahas singkek cerita sumbayang subuh berjamaah, guru imam pono di belakang, di tapiaye tapakih ulaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah amma ba'du. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia kepada kita nan bersama, sehingga kita masih dapat mempergunakan sisa-sisa umur kita nan tinggal kepada jalan nan diridhoi Allah Subhanahu wa taala, iaitunya mencari ilmu. Di dalam kitab Abi Jamrah, Rasulullah pernah bersabda, man salaka tariqan yatlubu bihi ilman sahhalallahu tariqan ilal jannah. Siapa yang melalui jalan untuk mencari ilmu, Allah mudahkan jalan ke surga. Jadi cara memudahkan jalan ke surga, namuh awak mencari kaji. Cara kita memudahkan jalan ke surga, menuntut ilmu awak, mencari kaji awak. Di dalam kitab ilmu tasawuf, kalau awak ndak ingin ilmu, tolong muliakan ahli ilmu. Sebab ilmu itu terletak di ahlinya tu. Sianan ahli ilmu adalah guru. Ilmu itu terletak di dada guru. Kalau kita ndak ingin ilmu, tolong pandai awak baguru. Kecek ulama tasawuf, manusia ko indak kapienyo dek karena maksiat dah, tapi kapienyo dek karena tidak. Coba bayangkan, manusia bukan kafir karena dek maksiat, tapi manusia ko bisa kafir dek karena indak hormat.
Indah ado adab ka guru manusia ko bisa kapie. Contoh Imam Al-Barsisa, ribuan murid lah alim polagi awak, tapi karena adab kadake guru indah ada, Al-Barsisa matinyo mati kapie, mati pasik. Jadi itu di dalam kitab Ta'alimul Muta'alim itu diterakan manusia ko kapie ndak de maksiat dah, tapi karena meninggalkan hormat. Adab ndak ada. Itu salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita di Minangkabau yang menyebarkan agama sampai memacik tarikat bernama Tarikat Satariyah itu adalah Syekh Burhanuddin Ulakani. Beliau baguru ke Aceh. Nama gurunya Syekh Abdul Raus Singkili Ibnu Ali Al-Pansuri. Sebelum beliau baguru ke Aceh, inyo baguru dulu kepada Syekh Madinah yang bernama Syekh Abdul Arif. Di surau beliau adalah di Tafaqih Ulaan. Sinan. Jadi yang Syekh Abdul Arif atau Syekh Madinah ikut sapa guruan dengan Syekh Abdul Rauf. Nama gurunya Syekh Ahmadil Qudsi Al-Madani di Madinah. Jadi orang nombor dua ko dia giah de guru air sateko surang, tanah sabingkah surang. Isinya ba di mana samo air ko basuo saruput tanah dan sabingkah kau situ nanti angku kamaja. Tapi malah biar dan dia kepada Syekh Abdul Rauf atun pakaian nama labiah, iaitunya 3 buah dia gia pakaian guru cie. Waktu mana gia pakaian kau anak kecek Syekh Abdul Rauf Syekh Ahmadil Qudsi Al-Madani kadake Syekh Abdul Rauf, hai Abdul Rauf, tolong agihan baju ko nanti kadake urang kurui aka bantuan tubuhnya pekak tengkui pajalanannya inyo urang Indonesia provinsi Sumatera Barat dan tolong agihan baju kadake inyo dan tolong agiah nyogala Syekh Burhanuddin. Dalam sejarah Syekh Burhanuddin alulahiyalai waktu gurue manarimo baju. Cibo bayangkan kekuatan makrifat Syekh Ahmadil Qudsi Al-Madani. Cibo bayangan barang di dalam paui la tahu kuah Abdul Rauf agihan baju ko nanti kadake urang kurui kuruyaka tubuhnya tegak tegui perjalanannya dari Padang Indonesia agihan baju ko abue namonyo
Burhanuddin. Indak kada ke se Madinah dah ba amanah Syekh Ahmadul Qasasi Al-Madani ba amanahnya kepada Syekh Abdul Rauf Sikili Ibnu Ali Al-Pansuri. Jadi pailah pulang yang Syekh Madinah banamu Abdul Arif sampai tiba di Ulaan. Dicali ayat di teko samo tanah samo muka mawe maaja di tapaki Ulaan. Kirona Syekh Abdul Rauf pulang dicali ayat samo adicali pulau tanah samo maaja lah inyo di kampung. Maaja di kampung kira diminta di Sultan Iskandar Muda Raja Banda Aceh untuk maaja di Banda Aceh. Sarae nampar tamu Surawambo tolong di Nalangang. Jauh dari Narami takah kita kokinia. Nan kedua silakan raja dipimpin oleh Sultan Iskandar Muda, tapi syariat Islam Syekh Abdul Rauf nama maci. Siap kecek raja. Tunang dong Aceh Darussalam. Kirwel nan Syekh Burhanuddin ko urang Pariangan Padang Panjang. Namunyo kanun namu ayahnya Pampak, berarti kanun bin Pampak. Mengaji beliau kaulaan kata pakih kepada Syekh Abdul Arif Bagala Syekh Madinah di sinan wa emalin mangko dia gialah gala pono, artinya pakia samprono. Aku na pono pakia samparono. Jadi waktu guru mengaji, guru lah mengecek juga nak pono ado sapa guruan Jobuya Syekh Abdul Rauf namanya. Beliau di Aceh pailah mengaji kaikin, tapi de pono ko sayang kadake guru ndak taluk meninggal guru dah. Tunan istiqamah di dalam mengaji, ndak tertinggal guru dah. Akhirnya singkek cerita sumayang subuh berjamaah, guru imam pono di belakang di tapiaye tapaki Ulaan dake daerah Tiram Tua. Sudah sumayang batahlia lah guru jomuri. Sadang batahlia sudah subuh dinyalang matu dicaliak guru koda dole. Hilang dinantara. Akhirnya sampai kini ndak basobok-sobok doh Syekh Madinah sampai kini. Tumangko ngobah je makamnya indak ada dah. Suraunya ada, surau Syekh Madinah. Dekat tepi air tu mana? Tapi nama makamnya ndak ada dah sampai kini. Dek guru hilang sedang membaca kalimah, makolah berjalan jalan lain dari Siko sampai ke Aceh. Syekh Burhanuddin Ulakani Alu Burhanuddin nama lain puno baru nama mana kanun. Kiranya yang Syekh Abdul Rauf dapat ujian pulau di Aceh. Ujiannya balawan dengan Syekh Beng. Syekh Beng ko mengajinya lain, mengajian alal nikah jui dua. Ko babayo kajian. Ko Syekh Beng bama ku itu kata jadi waktu beliau ka mengaji dia gia de induk cincin. Oh enak kok lah malin angku nanti maaja angku sadang maaja tolong sesuai cincin ko kadake induk na barajatun. Siana sesuai de inyo cincin ko, itulah kamanya di orang rumah kau nanti. Mengajilah saya bengkau baca puak kaji dan ditutui ilmu sihir jadi jual, kaji kabatinan jadi jual, kalualah PHDE. Akhirnya 25 tahun tak pulang-pulang. Pas pulang indah ada nanti tulai
mana nindua mana dusana ndak jaleh singke carito nan indua sebengko dibuwe mudo dek Tuhan ndak namuah tuo-tuo jadi ndak tentu di mana indua dan indua ndak lo tentu mana anak mangajilah sebengko de awak lah bau muah kajilah banyak tentu ingin bagi keluarga tabayang pasan indua dahulu baba cambiak cincin di saku basuah menyorongan kajari urang jamaah nadia jaga kira pas tasorong daki indu eko pas banalu cincin tu di indu pasan indu bah dulu siana sesuai tuka menjadi jodoh engkau nanti singke carito ko kaji buka kulit tanpa isi gua yoda nikah la nikah la babawu bacarito kironyo anak awak adik anak takatulung indu awak nan indu lai kapailai sabu anak tapi nan sepeng kodak taluk berpisah jurang rumah kau akhirnya pailah inyo ke belakang rumah inyo karanglah kitab mengecekkan buliah nikah cuy dua nyo karang sudah nyo karang inyo sihir kitab kau nyo masuk ke dalam batang kayu di belakang rumah tanpa dibuka kulitnya tanpa ditabang bisa diinyo kitab kau masuk ke dalam batang kayu kau kemudian inyo baca ramah ambo dapat ilham kurang lebo kau wasunyo lah menikahi indu kurang lebo tak boleh anak kecek sebeng ambo dapat ilham datang kitab dari Allah tiba di dalam batang kayu mengecekkan buliah nikah cuy dua lah kita bersama-sama kasinan babau ratusan jamaah batabang batang kayu babuka nama buka nak luyo dah kurang lain lah kulit batang kayu kau kuduang balah iyo nampak di dalam buku kitab dibuka kitab de orang banyak baca lihat isi kitab kiro iyo membuliahkan nikah cuy dua padahal iyo nama buat kasudahnya gemparlah pemikiran pada Aceh waktu itu sedangkan si Abdul Rauf mengecekkan jangankan indua yang muhrim yang mandaki cuy dua juga tak boleh nikah samantaro sebeng mengecek buliah ragu masyarakat pada Aceh akhirnya ragu di adulah antara Syekh Abdul Rauf dengan Syekh Beko ribuan orang menyaksikan diadu Syekh kau siapa menang itu nama tua jadi bahadu nang kece Syekh Beng Abdul Rauf engkau dulu anak kecil Syekh Rauf de ambo orang surau kaji dapat di surau ayo ke surau kita dahulu di surau kita coba jadi orang banyak macam lihat sekali lihat duduk Syekh Abdul Rauf duduk pulau Syekh Beng tolong pijangkan matuang kau kecil Syekh Abdul Rauf pijangan tolong buka balik buka indak nampak Syekh Abdul Rauf koleh suara lain teranga Syekh Beng carilah mo hilang akal macam ini orang menonton kau sampai memanjek ke mencari janjang naik ke tetok ngapa iya Syekh Abdul Rauf suara teranga yu cari mo Syekh Beng ilia mudia macam ini dimah kasudahnya lalamo ndak basobok do Syekh Abdul Rauf amayara mo Syekh Abdul Rauf iyo na basobok engkau dah di mana engkau duduk tadi duduk sinan baliak duduk situ baliak pijang betul kau
Jangan. Nyalang balik, nyalangan. Kira nampak duduk seliak. Sajak mulai pertama tadi sampai kini alun baliah tapi duduk mulai je. Kau nasi adurau. Yo pada sangka kembali kepada buruang menjadi buruang lo sangka kau. Hidup tu buat nama tiga deh. Aku kan lebih baliau. Lah. Kesudah ni bah. Akhirnya giliran kulai. Kalau dia mau nak muah di dalam kodo adurau. Keluar kita nak muahnya. Atu tando kaji salah. Si adurau dari luar pai kasu. Urau. Tu kaji betul. Kalau sebeng dari surau ka luar. Tu tando kaji salah. Pai keluar. Ditonton di laman bersama-sama de orang. Sadang orang menonton. Naik kaki sebeng ko dari tanah. Kirui beliau bisa tabang. Tinggal sagadang kumbang lain. Dicaliak de saudara dihambiak tanggelek de saudara terupanya wa ma ramaita iz ramaita walakinallah harama. Nyokaro bara jauh tanggelek tu tepai lo. Tibo karake saudara seben samo jatuh jo tanggele tu ke bawah. Tanggele jatuh dan sebeng jatuh langsung mati tibo di bawah. Orang tabuak tangan. Berarti siap dorauh kaji na batu. Nan tanggele na do baba age dah. Nyola mati jo jadinya. Nan sebeng langsung mati. Jadi kesudahannya ba mangku dipacik lah kepemimpinan Islam de Syekh Abdul Rauf Singkili Ibnu Ali Al-Pansuri. Bamangko Singkili karena orang sikil diminta manja kepada Aceh. Samo kini Muhammad Jali Sarana Al-Pasamani. Bamangko Pasamani we dulu luang karena we orang Pasaman. Tu contoh maja di luang padang Pariaman. Jadi nan sabana bana nan orang itu bana menjadi nan di kampung tu tidak ada orang. Oh santiang kecewa se Burhanuddin orang Pariangan pada banjangnya ndak orang pulang dah. Ebat de Syekh Kuala Abdul Rauf indah orang Kuala dah orang sikilnya. Jadi ndak ada orang situ dah. Jadi ndak loba awal pasaman tibo di Pariaman dah. Kanlah lah sejak dahulu jatuh kaji. Jadi mengajilah Syekh Burhanuddin ke Aceh. Mengaji beliau di Aceh ko banyak menolong guru di pada mengaji lah. Kuado anak guru ke mandi mandian. Lah sudah mandi maka satu lo mengaji. Kawan yang mengaji Sunan Gunung Jati, Sultan Hasanuddin. Tu kawan ada, kawan saya Burhanuddin tu. Jadi aku ada beko bersama rumah guru. Hanya tajak dulu, orang taruh je mengaji. Lah sudah menajak nyopai mengaji. Asal mengaji beko kumuh rumah gurunya 10. Kalau dihitung masuk mengaji lebih hacuk kawan-kawan lain daripada beliau. Ayo beliau kelebihannya adab ka guru sangat tinggi. Kok kalabian Burhanuddin anak tinggi adab mengaji nak barado tapi adabku sangat tinggi. Dialah nyo tinggal mengaji nampak kok guru dikhodamati. Tangka tu Burhanuddin iko baan nanda pek pulo de buyang ku salih karamai. Buyang ku salih karamai masuk mengaji nak barado. Tapi apuju kebutuhan gurunya tolong sadoi. Sampai-sampai bertanam padi di sawah. Orang masuk sampai kalutui dalam lacah. Anak buyang ku salih karamai adi tapi tenggele ejanya bisa balari deteh lulu tu. Atu mengkhodamati guru. Jadi nan Syekh Burhanuddin ikut nanda pek deh. Nyolai mengaji tapi lebih dahulu deh membantu guru kau.
Akhirnya sikit cerita, baralah moe mengaji Sabarudin di Aceh 20 tahun lah moe. Ana dikaji selama 20 tahun tu Al-Fatihah. Tu kaji. Bagaimana mau ngaji Fatihah? 20 tahun lah moe. Akhirnya Nansib Abdul Rauku pemakan Syriah. Tu mangkua dulu kita bayat ko pakai Syriah. Adu kadam namoy tampe melataan sadah untuk Syriah. Nang kadam ko masuk ke dalam tabek batahi. Tampe buang segala kotoran manusia. Di dalam tabek tu masuk kadam ku hilang sampai ke bawah. Nan kawan bambiak rantiang kayu bacoke-coke. Makolah kadam buya kau. Tentu bertambah hancaknya. Tahi ku dia mudi mau bacoke-coke. Ha. Batanyualah ke Pono. Kadam buya hilang. Di mailangnya. Ditambik buangan tahi. Oh ya, tunggu sama tahu di nyuham biak kai basahan. Langsung nyuham buah nyusilam tabe tu. Aku siko dape nyusilam. Dak taluk de orang, taluk de. Dape de nyuk kadam tu. Aku agihan lah kabuya. Indak lu nyu nama agihan dah. Urang lu nyu suruh. Padahal nama dape sia. Aku baliau mulai ko lain. Mulai tumbuh lai karamai. Anaknya tak ada orang. Kau sahu je nya. Pokoknya di mana untuk gurunya tolong. Anak patui di berasihan. Kalau masak nasi, ada masak nasi. Nah pokok buya nyo salamayan. Itu juga karena jauh yang menyalamain guru. Tak boleh guru kau payah. Kadang-kadang ayah payah. Aksa baluni nyo semayang. Nyo hambian ayah untuk mandi guru dulu. Nyo ambian ayo tok na guru bau dua ko baik mengaji lai tapi ku ado ba ayo keluar dulu ikut kalabian Sabarudin itu Imam Syafi'i mengecek ambo lebih hormat kepada orang yang beradab daripada orang yang berilmu. Ilmu na banyak pindah badab ubilih iblis bara banyak ilmu adab ndak ada. Disuruh dia tuan sujud ke adab, tak nama sujud. Tu. Kasudahnya dicuba lain pai mengaji buya dengan umi. Pono, tolong japui kami jo sampan beko sumarang batang aye di. Buya jo umi mengaji. Jadi buya ayolah pai kiro pas buya pai jomi mengaji ucal labe ari sainggu tapi aye tu nak batapi lai alah aye ju sadua jadi bakolah nama tang aye di mana laman nak tertulai umi ju buya main bau sebarang batang aye sampan orang nan dibawa dak taluk dorang basa pandah ari ujan labe aye gadang dak taluk basa pandah tapi buya jo umi lah taranga suruh sebagai mata aye dek yakin kepada guru bajalan dalam ujan labe tu nyujapui buya jo umi kau di makolah lalu nyopaci buya sebelah kanan umi sebelah kiri nyopem yang berjalan Allah tiba di rumah makoi berfikir di mai lalu tadi kiro nyopa jalan beliau dia tiaya kau dia tiaya kau berjalan di atas air hujan mereka indah basah bulu karamai daripada guru aku nasi warudin saya godek karamai inyo Jose Abdurrahman karamai lo jo umi dapat karamai lo indak lo tantu do dia kia orang kode Allah makam panapilah lanyap alam kode seolah-olah berjalan dia tedare padahal berjalan dia tiayi tenggelam indak basah indak kabar ada ni tau dua
Ya toh, nan ketiga inyo tahu tui pai berzikir di Gua Bukit Salawah. Itu di mana Aceh. Gua Bukit Salawah. Barala mau tahu tui kasinan berzikir lebih dan kurang 4 bulan sampai 6 bulan. Kalau mau dah bara bakanan di bawah yaitunya baresa kampi pinjai baju pariua tuna di bawah. Gua Bukit Salawah tu orang nak tahu di mata peknya ribu pakak binatang buas banyak, tapi dek kanonyo yakin kada kek guru dalam rimbo tunyo cari sekali basobo dengan harimau kamana kau nyoba colah doa mandi tumangko badamo doa mandi Syekh Burhanuddin hilang harimau bajalan basobo jumpa biutan babi kama gigi nyoba doa mandi kau maila babi ko tadi. Kemudian berjalan basobo ju ula kadanglah kama gigi nyo tantang ula ko dibacolo doa mandinya doa mandi Syekh Burhanuddin ko maila ula ko. Terakhir basobo ju gajah menong ku kece orang 5 sampai 10 meter di mukonyo inyo hirui kini lah doa nyo baca doa mandi maila gajah ko tadi gajah maila inyo ikui ala gajah ko sadang mai kui baranti gajah ko inyo baranti lah macam lihat gajah inyo macam lihat lah inyo baca lo doa mandi ko maila lo gajah ko balik bajalan gajah nyikuyan pasti po di pintu gua larilah gajah ko tadi kira gajah ko menujuan pintu Gua Bukit Salawah ko masuknya ke dalam basobok talago di dalam disitulah beliau mandi dan mempraktikkan namanya doa mandi Syekh Burhanuddin. InsyaAllah dia awak lah banyak na dapat tak lah banyak na bagian malala do na mo catat na bagay tinggal mapa aja lah tak kuat coloan na yan na mapa di perawak kayak itu jadi yolah berzikir di dalam singkit caritulah hampir beliau di dalam 6 bulan terjadilah kemarau di Banda Aceh lah 3 bulanan hujan tak turun-turun sainggu lah payah mandi lah payah minum mimpilah dah diminta na lain untuk main memayang istisqa dan hujan tak turun dah laba cari ulama Aceh itu sadonyo dan hujan tak mau turun dah mimpilah Sultan Iskandar Muda mimpi ada seorang pakiyah sadang baziki di Gua Bukit Salawah itu nak kamai maman sumayang sunat istisqa kan sudah ada disuruhlah dek rajo prajurit untuk mencari Gua Bukit Salawah mencari gua tujuh di kota Banda Aceh berjalan kaki tabilo-bilo tibuan pai ke Gua Bukit Salawah pun berhari-hari mencari akhirnya basobok jo pintu gua ko masuk ke dalam basobok lah Burhanuddin ko sedang berzikir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dicaliak di orang timur di sinan bare nasa kampia ko da usara pari iwak da hitam dah baliau lampian 6 bulan lah di sinan apa makannya ko kaji kiroi baliau mulai berzikir langsung dia gia de Allah makam panapila lanyap alam nyapu Allah iyo bana Allah dia nyatu ni iyo 6 bulan tak bangun-bangun ko na Syekh Burhanuddin akhirnya Ungku iyo kami kane perintah dek rajo
dia teh kini kemarau ku nado kami mandira minum payah rajo mimpi kecenyuan kunang kamai mama sumayang istisqa. Oh ambo kan kane suruh adek guru ambo alulodo guru mangece mulia keluar lain adialah kami tolong meminta izinanku apa ilo kepada Aceh baralo jauh banyak lata tibo di sinan buya kece Sultan Iskandar Muda murid buyana sedang berkhalwat di gua Bukit Salawah tu nak kamai mama sumai istisqa uyu mah nabarah nyola patui keluar tu mah lah 6 bulan nyola patui oli nabara buya nabarah adalah kami cari ke baca lalu balik ke dalam ribotun indak lo langsung tahu di maguo kalau baca di lo balik kironya basuo eko amako kakamila datang lo balik ku Allah boleh dek buya tu nya omku keluar aku yang boleh dek guru amu mata do boleh kirwe lupo lo meminta tado baba dia lo balik tantara dan prajurit tu ke Banda Aceh. Akhirnya bang kecek guru buya adimanyo buya tandonyo tandola bulia ada buya tulu ditutu ya oh yo aku tolong bawa tasabih ambo aku tasabihnya tasabih kayu lo warnanya kamera merah pulau samuji kau pindah ikut no aja salah paham lo kau tolong bawa tasabih kuah agian karake inyo suruh bawa de inyo pulang inyo tahu kau bawa suambo punyonya jadi buya bahagia bawa tibu sina balia labaratu jalan api hari laba minggu saminggu lah api hari ile mudia tibu situ aku makua tandonyo la bulia de buya uyo ko buya ambo buya ka lah pulang wa ba bantu bare babane kapai takah tuyo pulang balik aja baju sudah balipe nak jadi terakik bahasa sahara bare alu terakik nasiba makalai pariwa nak kumuara berarti ba we pana pai anyo manggap kece sama lam bagunya sidan wah baru lah disuruh sendiri buya aja padahal 6 bulan bosinan nan buya ko sendiri alaco na may mama sumay istisqa ko sebdura tapi hujan na turun dah aku guru sendiri ko saigo ba tibo di Banda Aceh nyosuru ala masyarakat Banda Aceh ko puaso 3 hari sudah puaso 3 hari tolong pakai pakaian nan gak burua usang tapi suci apai kita ke lapangan kuadonan binatang jawi kabau tolong dibawa di KBN beko di belakang di balik lapangan awak sumayang di tengah lapangan maikui masyarakat Banda Aceh tak masuk di dalam guru sendiri 1 pulau di dalam tapi nak menjadi imam nak guru kono inyo ayolah imam sudah sumayang inyo mendoa alun selesai mendoa saat itu buah di hujan saja jadi sehingga dek kawan di belakang tak mendoa ni ditangguh ya doh mandi hujan di belakang baguliang-guliang takah anak-anak kuah baguliang-guliang dalam hujan tu juga tua-tua lah kadang-kadang tapi dek dagu hujan tibo baguliang-guliang anak ni tahu ya mendoa tapi na jamaah lah mandi hujan doa tahu seminggu hujan tak berarti panuah sadualah nyutun banda hayi bajir anawe pailo pulang lai mengaji ai puluk kelebihan se Abdul Rauf muri menjadi imam muri di tuan diorang di kampung we maja na we na mohlo mai koi aku na guru iko guru balabia muri sangane abu bah mukowe alo buya na mo takatu we mengaku buya ilmu tasawuf tinggi
Abala biar murid sangat di pada awak, adi puji murid di buku awak. Abu bangun mana? Inyoh jo nek kade puji. Abu ya ana mo eta. Aduh lu buya tak katun, ilmu lah banyak kece. Nyola santiang, suara lah taranga, ado murid ena santiang. Tak puji murid kode urang. Malala biar lu di pada inyoh. Atas singgungan, abu bangun mana? Kawi 20 kan dia. Abu ya ka. Kalau buya kita buya kami nanti ringan-ringan kuat dipuji muri ede orang ode kongku tu yo santiang bana buya yo bana dape bana kaji buya ade akece buya indak kaji ambo na dape de itu dah hanya buya nantakah kaji ambo kuat dulu de. Nah, maka lu itu, indak kajian bona na pede itu dah, kaji nanti kambo kuat dulu ni yo, pada kamu ya tu dah pede kaji itu, ayo hilang ayo nyoh baru tu, tak katunya manjong muri, tambah sangat dia, aku saudara udah ni tiga eka, amu heme kuit kada ke muri eka, satu lu me kuit di belakang, ujar lu lagi dipuji saja dijadiye se Abdur se Burhanuddin de orang di mukowe, awe tambah satu lu mamuji. Ambo tu bako sayang bukan nak bako aja. We mengaji di loma suatnya, tapi we lah namanya saya sadonya aja. Itu, lah sudah sabegu ujalah tibo masyarakat Banda Aceh mambao ameh, mambao kambiang, mambao okabau, mambao ajawi. Abanyak na di bawah. Adonin da adonan di bawah mutuma anak lagi di bawah nak dia kok kamu kilo bekoh ke tuha tinda do da wa cialah je dah tua ko da do wa aja aba bawa la tunggu ameh ba kilo ina sameh do amero ba kilo ba peti ameh raso tarimo kasih masyarakat Banda Aceh kada ke Syekh Burhanuddin waktu itu lu Burhanuddin dah mulai pono baru tiba sadoi anak kecil Burhanuddin pak ibu bawalah ameh kau pulang balik binatang taranak kau bawalah pulang balik ambo nak ikut nak ambo cari dah kau nak katuju deh ambo dah tapi cie pinta ambonya kok datang anak cucumu nanti dari Padang Aceh kau tolong haragoi inyoh di siko tolong agiah makan di siko tu mako sampai sejarahnya orang Aceh sakan ke orang Padang kau ambo sali pun ambo saksian ambo ziarah ke makam beliau ke Banda Aceh ambo bali rencong Aceh coba so Indonesia minta kurang ambo bali ndak amu sasen juga Aceh tu mengurangi tidak bisa apa ini sudah harga mati bola pie baswawa batu mahan ajo sekali-kali ambo membali ke Banda Aceh kau ndak bisa kurang batu mahana bapak orang Padang ya iyo kita mau ambil pak ambil tu macam tu ambo mana macam tuan sudah tu muktamar ulama se Asia Tenggara ambo pernah diundang di Aceh Barat Daya di Abdiah bayangkan tuan serentak kami ke menumpang bau dua di rumah warga kebetulan ke Medan ambo sungai dengan Padangnya ambo dengan Padang abunya babu kamu sinantu buya tu kan abu duluan indah ini ke sudah lama ini tidak ada abu dulu abu dekat dari Padang kan iya abu dulu tangkah tu pada orang hormatnya ikut sekarang apa mengenang perjuangan Syekh Burhanuddin